Obu abaire ashendekyereziibwe orikukurira eby'oburambuzi omu disiturikiti ya Rukungiri, abarikwebembera ebitongore bya disiturikiti ya Rukungiri n'abajwekyerwa b'abantu abarikwebembera obuheereza oburikugyenda n'eby'oburambuzi bataayayiire ekitagata kya Rubabo omu muruka gwa Nyabushenyi, enyanja ya Kibungu, omu muruka gwa Kiganga n'eibanga rya Kisiizi Omu muruka gwa Ibanda yoona omu gomborora ya Nyarushanje hamwe n'ekitagata kya Minera omuri Southern Ward, Kebisoni Town Council n'enyanja ya Garubunda omu muruka gwa Garubunda omu gomborora ya Kebisoni bashanga bitari mu mbeera nungi. Fredrick Byekwaso asiimire gavumenti ahabw'omurimo ogu ekozire kureeberera eby'oburambuzi kwonka yaagira ngu esente za disiturikiti ya Rukungiri erikutunga tizirikubaasa kukora omurimo ogurikwetaagisa, eshemereire kubongyera esente kutunguura eby'oburambuzi. Tugezaako okusaba gavumenti eyongeremu akasente kubanga bwemanya ebyetaago bingi. Gavumenti etuwayo akasente naye era kabulamu kubanga twetaaga tubidevelopinge ate okubikulakulanya bitwala sente nyingi, sente teziba ntono. Sekuritare w'eby'oburambuzi n'obushuubuzi ahabwa disiturikiti eya Rukungiri, Clare Kerordonia Musiimenta ayorekire obutashemererwa ahabw'eibura ry'ekyapa kirikworeka eby'obugaiga bwa Rukungiri ahabwa Round About bakataho eby'oburambuzi ebya Queen Elizabeth National Park kumanyisa abantu enyamaishwa n'okuzikureebeka. Nkabaire ninyetenga ngu tukore round about wataaha oti omu tawuni ya Rukungiri tuteekeho ebi turikukora for example nituhinga omwani nk'abanyarukungiri nituhinga ebitookye nitutunga ente kandi twine n'omwanya ogwa Queen Elizabeth oguri omuri Rukungiri. Orikukurira eby'oburambuzi ahabwa disiturikiti ya Rukungiri, Onyete Bingana ajumiriire enkora mbi y'abantu abarikunaganaga oburofa aha myanya y'oburambuzi n'okukora emirimo etarikwikirizibwa omu myanya ey'oburambuzi eki arikugira ngu eki kiine kurekyera aho. Because hati ensi ei yahika abantu bariyo nibafuna ebintu bingi omu tourism so abantu abamwe abakwija kushiisha natural resources Ninga okashanga niba dumpinga rubbish haihi n'ebitagata, haihi n'amaizi, enyanja zaitu, haihi na water falls n'omu mahamba. Ekyo ekintu ekyo ninkijumirira munonga munonga. Nightingale Tusiime omukozi wa Rukungiri Beach Resort Garubanda naagira ngu gavumenti eshemereire kuta omu nkora amateeka agarikurinda emyanya y'eby'oburambuzi nk'enyanja ahabw'okuba buri omwe naakora eki arikukunda ekirikushiisha eby'obuhangwa ekirikubireetera okufa. My humble request is to the government of Uganda to put more restrictions on the maintenance of the lake. We humbly also request the government to bring in more fish into the lake because the lake has been overfished. About the roads bashemereire kugyezaho noreeba nka ahu twaba nituraba today we've been walking through around Rukungiri visiting different sites waaba noreeba enkuuto ahamwe zaaba ziri mbi, bridges ezimwe tiziriho. Makuru aga gashakwa Robert Mugabe.